Вот лараме тайпанхой. Иштта сагӀа доккхуш ду вай тахана окху меттехь. ПогӀа ю, вай дай Ӏийна йолу меттиг ю, юрт ПогӀа. МӀайс ду тхо даьхкина. МӀайс вай мохк. Муха хета хьуна меттиг? Уникальный меттиг ю. Сохранившиеся шесть башен боевых, плюс жилые башни. ЧӀогӀа хаза меттиг ю. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Кхечу со. Панкисера, Тугай-Юртара вежарий, ассаламу Ӏалайкум, доккха маршалла ду шуьга. Со МӀайста кхаьчча, алхьамдулиллах, хӀара тӀуга ю Тугай-Юрт. Хьажийша, мел хаза меттиг, мел хаза меттиг шена лаьтташ. ХӀара Тулой лам бу. Те бусмта гуьржий маттахь олуш. Иштта инзаре хаза меттиг ю. И шадерг гӀала ю-кх тӀуга. Иштта хьайогӀуш по всей длине, субханаллах. Ма хаза.